Itilaeng kalabes sa inpakaamo ni Lawag City Mayor James Brian Alcid, tinaaramidan na iti sa gasot nga aldaw ang panagtugaw na kas mayor dito'y syudad. May isa karagitiin pa na kelna ket ti puminpinta sa performance iti Lawag City General Hospital when LCGH. Ti LCGH when Lawag City General Hospital ket na-establisar iti June 19, 1971. Mabaan iti Republic Act No. 6247. Mabaan iti inisyal pondo nga 300,000 pesos laeng. Segon, kaday iti residente dito syudad, daytoy ket may salaeng abasit abalay pagagasa na iti laeng kalabes. Ngem gapo iti kalikagom ti city government, mabaan kaday iti naglabas nga administrasyon ang mapapintas si serbisyo ti benegti sa lunat. Babaan ka na ito'y apasdek ket naputar ti City Ordinance No. 2010-026 iritawan 2011 tapno makaaramid tinayo na plantilya posisyon ken tapno maikanda tinayo na pondo tapnon manayunan ti serbisyo ken mapalawa ti mismo nga struktura. Kageddan iti daytoy iti arig panagbaba ti performance tinasaw nga pasdek. Kadagiti naglabas sa tawen, ado dagiti nagwaras nga impormasyon, ada ito'y kat iniinoten na bumasbasit, dagiti agturturong nga pasyente arason no apay nga bumasbasit met, di mapaspastrekan ti ospital, anang itunda iti pannakalugi, ken pannakagabor iti utang. Itaguntaway, umno kadi nga dan tinapintas nga pinagbalbaliwan tinasao nga ospital. Ibilang ni Dr. Marshall Luwapan, ti mga nadauloy tinasaong ospital at akela pamendisyon tinaawat da. Gapot na manipod itinakela problema ket nakalungaw da ken addadan itinapintas sa kasasaad. En pakaamo na nga agtultuloy ti panagnato ti bilang dagiti pasyente asumsumrek iti LCGH no sa rinong nga bulan ti Agosto ket umabot ti 114% dagiti nagbalin nga inpatients at akel no ikumpara iti naglabas sa tawen. Malaksid iti rayto en pakaamo na anamin dua daras sang imato ti bilang dagiti outpatient ti LCGH. Patsen na adagiti ang mapaspasama ket makita ti inot na panagsublin ti talek dagiti residente dito syudad ken iti probinsya iti nasong ospital kabinulig da iti panangipaay ti serbisyo at mangpasaya at ti salunat dagiti tattao. So yes, we are very blessed because we are in a better position now sa LCGH. So sa ating what aspect are you asking? So if it would be the bed occupancy rate ng hospital, meaning the number of patients that are coming, inpatients that are coming, malablab san tayo meten DJ bed occupancy rate tayo nga, like for example, in the August, we have a 114% bed occupancy rate. So that is much greater than last year. And then kung sa mga census naman sa ating sa emergency room and then sa ating outpatient department, they are also increased as much as I think twice the number than last. No pay kasta saan na nga inlibak nga adda dagiti nagtalineeda problema asang sangwenti ospital. Dahito ket pakiramanan ti pan nakadelay dagiti sumagwano nga agas ken medical supplies kasamet iti saan na pan nakausar dagiti laboratory equipments. Ilalawag na pakasiknan nagiti medical supplies ken agas ket may sa factor na kitkitaan da ken iti pan nakabalbaliw ti lintay nga panaggatang nga inda sursuruten kastameten iti panagtransition wenno panagsinukat ti administrasyon iti naglabas nga eleksyon. No pay kasta kuno ni Wapan nga dagiti insigida nga adda nga inaramid da ken manamnama asimang pet tinayon nga agas sa iti bulan ti Oktubre ken pakasiknan dagiti laboratory equipments ket pasigurado na nga saan nga agbayad di panagperdina aglalo ket sumagmuno kasapulan dagiti pasyente ti provincial hospital ket isuda pa yen ti mangipapaay. Problem even in our medical supplies. So medical supplies, laboratory reagents and pharmacy kasi apo ket medyo nagkaroon tayo lang delay lang basit kadagiti procurement tayo kasi dati dagiti factors nga naging reason for the delay. So but we have taken all the actions necessary para nga agbayag nga ana. Like for example, now we have
medical supplies, enough medical supplies. The pharmacy, mai-open ton JJ bidding ti pharmacy. So as soon as within the month siguro sumampet dagiti medicines tayo nga kasapulan tayo until the end of the year. Laboratory reagent, we are working on it na maadan to ti tuloy-tuloy nga mausar tayo for the laboratory test. So we are in much better position now than other years. So kana sa when ng mato TB lang nagiti inpatient kan outpatient yes. tayo, doktor. Inpatient, outpatient, emergency visits, nag-J laboratory clients tayo. Dok, pakasik na nagiti medical supplies ken nagiti ag-agas tayo. Adati na ko na mga pan-nakadelay na laeng. Ano nagiti factor nga nang delay, so, doktor? kang runaan na kasi apo at DJ nag-change the procurement law tayo. We have been having several trainings kasi pinag-change the RA 9184 to RA 12009. Dati ngamin ti talaga nga ipangpangruna na kit market research. So talaga nga intensified yung pagma-market research. Ibig sabihin, adado ti tapat suppliers nga maayaban nga agited ti quotation da, and then we will see to it that our money is spent more efficiently kadagiti pinag-market research tayo. Tapos di mi napakadaan di pinag-increase the patient census, so we always adamit the basis mi no kadi previous history, but that pinag-increase na tata medyo kami napakadaan. So nangailangan nga kami actually ng additional budget, and we thank the city government led by our city mayor JBA ta nakaited ulit ti tulong kinyami like a subsidy of another 5 million para lang ti medicines tayo ken laboratory reagents mainly. Tapos of course DJ adamit latte factor na di pinag-transition tayo idi after the election, so medyo na delay rin yun kasi at the time nga nag-stop na kasi parating na yung susunod na admin, and then nung susunod na admin syempre adala tamit DJ transition period damit. So adamit dagi kayat da nga maipakat nga new rules nga dapat natin i-abide, iso medyo nagkaroon din ng hindi naman bad na delay, but I think it's a good delay para maayos naman lahat yung sistema. Inlalawag ni Dr. Wapan nga awan ti agdama nga ICU when internal care unit ETLCGH. Kuna na nga iti agdama nga operar ket adult special care unit ang maiyan natop iti agdama nga estado ti LCGH nga adda iti level 1. Iti agdama man narimaan ti panagtrabaho da kada iti kasapulan tapno mapagbalin nga level 2 wenno level 3 ti LCGH tapno maibilang ton kas ICU ti adult special care unit. May isa karigiti na barang issue iti kalabes ket tinaladaw apan nakaited ti sweldo dagiti empleyado. Sigon ni Dr. Wapan iti agdama ket adda iti 24 doktor ti LCGH ken daan makaanay nurses ken duma medical staff. In pakamuna nga amin digitoy ket on time nga mauawat dan ti swelduda. Kabayatan na sinigundaan da ito ni Mr. Edgar Pascua, ti City Accountant ti City Government. Kuna nga umabot ti 79 million pesos ti kinabailan ti ospital nga mapastrekan nangat nga to ti 54%. Iti napalabas sa tawen nga umabot ti 50 million pesos laeng. In marad na ito ti kaunaan na gundawa. Sipod idi na pabaro. Idi 2011 ang nakalakila na mapastrekan ti nasa ong ospital. And we're glad to inform you that LCGH is now better, much better compared with the previous years apo. In fact, in our report, tilang na-report namin apo kasi 3 months of this year and 3 months of last year. But based on the latest report that we have, that yung atawin, LCGH already generated 79 million total revenues. If we compare this to 2024 level of 50 million, the increase po iti revenues to LCGH around 28 million or practically 54%. 9 months of last year as against 9 months of this year.
our total projections for this year as budgeted apo is 112 million. If we annualize apo, dito yung 9 months tayo, pagbalinan tayo ng 12 months, based on the actual revenues, ma-reach tayo apo ti 105 million. Hantay ma-reach apo dito tayo budgeted tayo ng 112 million. But hopefully for the next 3 months that you report tayo, no man hantay ma-realize in full that yung 112 million, paspasit apo ti unrealized tayo. But I would like to emphasize apo that for this year, this will be the first time that LCGH will be able to meet more than 100 million. The highest so far when LCGH started operations in 2011, no kagriro apo ti kangat 1 lang na meet apo ti LCGH is around 91 million. So hindi nag-report tayo kina Apo Mayor together with the finance group ken ni Apo Doc Marcia. Last tayo metapo ang this will be the first time that LCGH will be able to breach the 100 million mark. Kunana nga iti agdama kaya dapay laeng ti utang ti LCGH. No bigas taga po itinapintas sa performance ket kabailandan ti inot apa nakabayad kadagitoy pakaramanan ti utang ti INEC ken gastameten kadagiti hazard pay dagiti empleyado ken allowances. Inbarad na nga pakasaknan ti sweldo ket sipo di Marso 2024 ket kabailandan nga ipaay dagitoy nga kadagiti empleyado nga saan na maladaw ken nagtultuloy daytoy agpapan ita. Based on our finances, that is also mo ken ni Apo Doc Marcia Ratay, we're glad to inform you that all the salaries and benefits of LCJ's personnel are being paid on time. In fact, that dumakit kapunta separated check iti LCJH as against the general fund. Numuno na mapirmaan ti check ito muna nga mai-credit that is sweldo ti LCJH personnel tayo. And on top of that, salusod mo dating dagiti utang ti LCJH, of course, adupay lang apo ti utang tayo. But because of the strong performance of LCJH this year, based on our record for the first 9 months of this year, nakabayad tayo apo ti 18 million worth of payables. This includes the full year hazard pay of all employees of LCGH iti 2024 as well as the SOCI and laundry allowances. On top of that, nabayadan tayo meten dagiti dadto mga accounts tayo iti suppliers tayo to include INEC. When we took over the finances of LCGH way back in 2023, no agriro apo at around 7 million nga utang iti LCGH iti INEC, and we're glad to inform you that as of this time, on time apo ti panakabayad iti INEC tayo. So awan utang tayo iti INEC. And babaymet lang ti pamalubos ni Apo Mayor tayo, no at the extra nga collections tayo apo nga nasatisfyan tayo dagiti current obligations, bumayad tayo pa dagiti obligations tayo iti previous account. So as of now apo nabayadan tayo iti all accounts iti 2024, 2023, 2022, mangrugrugi tayo na po iti 21 and previous years. So antemet kaya apo nga bayadan one time, but as long as there is an available funds, we are committed also to our previous suppliers and existing suppliers na when can mabalin, we will also pay them off as much as possible because this is also our commitment. So in summary apo, LCJ's finances is getting better compared to previous years. Umno tay pagsasaong nga no adaman aldaw adumteng tisipnget ken saan na di agbayag ket adanto metlalawag a maimatangan. Babayan ka na ito yung mapaspasamak itinawag City General Hospital ket momentenar ket nagtultuli ang pamintas pa iti serbisyo a maipaay. Nambateng na ito iti maysa kadagiti i-prioridad di gobyerno tapno may salakan dagiti na tao manipod ti epekto tinakaro ang sakit ken maadaan tinasalunat a panagbiag. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!